Ini hasil suaranya Mas Broku, hasil suara motor standar dengan knalpot yang saya bawa ini. Oke, nikmatilah. Iya ini bener-bener dinaik-naikin itu pakai motor saya. Oke, berangkat, berangkat. Berangkat, berangkat, berangkat. Iya, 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 iya. Pucuk, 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 jancuk, jancuk. Aduh, bener-bener ya, Jan. Mainkan gas lagi nih, mainkan gas lagi ini nih. Ayo kita bermain-main kembali nih, bermain-main kembali ini. Ini nih. Iya, iya, tarik jangan ini, tarik jangan ini. Aduh, bener-bener ini masih ada taksi ini, ragu ini. Iya, langsung aja, langsung aja. Iya, bener-bener, bener-bener, jen, gurih, gurih, gurih. Aduh ya, sumpah. Waduh, maaf ini mas broku, sampai lupa ya, sampai lupa karena saya sangat senang dan bahagia sekali ini ya. Pokoknya hari ini sedang bahagia ini saya ya mas bro. Bahagianya karena motor saya sudah sampai ini ya. Tapi sebelum itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas bro. Balik lagi dengan saya itu motor bro. Iya, bener-bener. Dan malam ini kita mau jalan-jalan sekalian nyobain motor saya yang baru datang dari kampung ini ya. Aduh, jalan-jalan sekalian nyobain motor, tapi ini lumayan macet ini ya mas bro. Nah ini coba lihat yang macet sekali seperti biasa ini, kota Depok macet sekali mas bro. Nah itu temen nih, saya bawa temen nih, sama temen bawa knalpot saya itu katanya mau dipakai itu, yang pinjem knalpot saya yang dari kampung itu katanya pengen nyicipin itu, nyicipin doang harus beli ntar itu ya. Jangan, pokoknya kalau nggak beli yo ntar saya cabut lagi itu knalpotnya ya, soalnya takut gimana itu ya. Pokoknya harus beli itu, ntar udah nyicipin doang nggak beli yo parah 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 gitu. Oke, mari lanjutkan mas bro. Iya, bujuk gurihnya masya Allah. Apa ini karena sudah rindu jadi motor ikut gembira juga ini yang jendundang-jundang. Oke mas bro ya, pokoknya ini kita sedang menuju ke bengkel ya, sekalian pasang knalpot, sekalian pinjam kunci, sekalian nyetel ini ya. Jadinya kita pelan-pelan menuju bengkel agar bisa memasang knalpot dan mencobanya gitu ya. Ntar saya juga pengen nyobain itu ya, kali aja jadi lebih gurih gitu ya, lebih gurih dan lebih mantap lagi itu. Aduh ini, oke, pelan-pelan dulu ini, pelan-pelan dulu mas bro. Ini jalannya rusak sekali ya, jalannya tidak semulus itu gitu ya. Punya pelan-pelan dulu. Nah itu kan biasa ini daerah sini jalannya rusak ini mas bro, makanya kita harus pelan dan jangan kesusu itu, jangan kesusu, pelan dulu itu. Sayang motor baru nyampe di Depok masa langsung digledek-gledekin, ke pelan saja dulunya mas bro. Kita tetap menikmati saja malam ini dan suasana yang lumayan dingin ini gitu ya. Pokoknya tetap happy terus lah ya mas bro, ikutin terus, ikutin terus keseruan dan kisah happynya di malam ini gitu ya. Pokoknya intinya malam ini saya sedang bahagia sekali karena saya akhirnya bertemu sang raja saya yang selalu kurindukan ya. Ini sedang rindu-rindunya, kangen-kangennya gitu, ini diungkapkan pokoknya lah ya mas bro. Ya ini kita sudah sampai di jalan besar ini ya mas bro, sudah sampai di jalan raya ini, lumayan ini. Nah oke mas bro,
mungkin apa ya, saya akan menjelaskan sedikit, mereview apa saja sih yang ada di motor saya gitu ya Mas Bro. Ya kurang lebihnya saya menggunakan magnet kimcil ya, saya menggunakan magnet kimcil, dan saya menggunakan, aduh ntar dulu ini macet ini Mas Bro. Oke, yang saya menggunakan karbu PWK Sudco ya. Duh, ini apa ini Dujen? Ya PWK Sudco ukuran 32 ya, ukuran 32 itu ya. Dan sok depan saya pakai Bison original. sombong sedikit ya. Ini udah nyampe pertigaan aja nih, pelan-pelan dulu ini. Nah ya kurang lebihnya seperti itulah ya Mas Bro, spek motor saya ya. Dan next time bakal saya review lebih jelas lagi mungkin ya, saya pakai apa gitu biar bisa jelas dan lebih rinci gitu ya Mas Bro. Jadi untuk malam ini dan detik ini kita lanjutkan dulu perjalanan menuju bengkel agar teman saya bisa masang knalpot saya itu. Takut melindur kalau nggak dikasih itu, ternangis malah bahaya dia kalau nangis, kalau ngambek itu bahaya Mas Bro, serem banget itu, apalagi orangnya garang itu kelihatannya ya, hitam gede ya, suaranya ngebas banget ya. Pokoknya lanjutkan saja kita menuju bengkel ya Mas Bro. Ini jalan juga lumayan rusak daerah sini, ini nggak ada yang bener ini, aduh ini malahan apa, ada jen kotor lagi lah, jen pelan-pelan ini pelan-pelan motor habis disetem ini. Aduh menit jalannya becek ini, padahal nggak hujan tapi becek ini, ada apanya ini Mas Bro. Aduh jen pelan-pelan dulu ini, sayang ini habis disetem malah becek-becekan lagi, ntar yo lepot-lepot lagi nyuci lagi gitu kan. Aduh ya malah repot nih, lelah juga ini, lelah bekerja, lelah mencuci, lelah semuanya. Aduh dan oke lanjutkan saja Mas Broku ini ya, sudah semakin dekat kita menuju bengkel ya. Dan teman saya juga udah nunggu di bengkel itu Mas Broku, satu teman saya lagi sudah berada di bengkel sana ya. Makanya kita langsung saja menuju bengkel dan mulai memproses memasang knalpotnya itu ya, biar cepat ditempelin dan cepat mencobanya gitu ya, biar bisa dicoba juga gitu ya Mas Bro, pelan-pelan gitu. Jadi bener-bener dari itu setan ngapain itu ngelancangin di jalan saya itu, geblek itu jenado. Tung saya orangnya sabar, kalau nggak sabar itu kami dingin di sana. Oke, jangan terbawa emosi Mas Bro, pokoknya kalem saja dan nikmati perjalanan di malam ini itu ya, jangan emosi itu Mas Bro. Oke Mas Bro, ini sebentar lagi kita sampai ya, tinggal nikung. Nah ini kita sudah sampai ini, itu depan itu. Nah ini sudah sampai, masuk itu teman saya udah di dalam itu. Oke, kalau begitu kita langsung saja menikmati prosesnya ya. Oke Mas Bro. Nah ini sebelum dipasang ya Mas Bro, masih knalpot standarnya ini ya. Oke, dan ini prosesnya gitu ya, sambil menikmati prosesnya gitu loh ya Mas Bro, sambil dicopot-copot. Nah dan ini sudah nempel gitu ya Mas Bro, ini sudah nempel, sudah terpasang di motornya. Dan jika Mas Broku ingin belanja spare part motor, bisa pesen di link deskripsi di bawah video ini ya. Oke Mas Broku, dan ini mereknya dari Equator punya. Oke Mas Broku, ini hasil suaranya Mas Broku, hasil suara motor standar dengan knalpot yang saya bawa ini. Oke, nikmatilah.
Oke, kalau begitu langsung kita coba saja. Iya, bener-bener dia bener ini dia. Pokoknya seporat ini, aduh. Waduh, ini posisi tidur ini. Pelan-pelan ini, pelan-pelan ini. Iya, pakai knalpot tolong ini harus pelan-pelan ya mas bro. Kalau nggak pelan-pelan bisa habis ini knalpot saya ya. Nah, ini tinggi-tinggi banget ini. Dia itu pelan-pelan dulu ini, pelan-pelan agar tidak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, karena lumayan gurih juga ini dan benar-benar nikmat sekali ini. Masuk juga di motornya ini, cocok lah, cocok pokoknya. Ini jalan juga udah tigang tikung, jalan yang nggak terlalu besar dan masih agak ramai. Nah ini sebenarnya udah pengen nyoba ini, tapi jalannya iya buset dah, bener-bener mantap ini. Masuk juga ini, suaranya padat banget ini mas bro ya. Pokoknya insya Allah nggak mengecewakan ini, pasti teman bisa langsung pesan ini kayaknya nih. Teman saya ini kayaknya langsung pesan ntar nih kalau udah nyobain sendiri itu. Orang semakin jambak dan semakin gurih-gurih nyo gitu ya. Aduh ya parah ini. Punya ntar saya panas-panasin, saya komur-komurin juga biar jajan ya. Kurang nikmat sekali gini gitu, pasti dia bawanya juga ntar nggak bisa tepat ini, soalnya makin jundang-jundang dan mumbul-mumbul ini loh mas bro ya. Coba itu udah maunya semakin engagement dan semakin istimewa apa istimewir gitu ya. Pokoknya ya seperti itulah ya kurang lebihnya mas bro lah. Oke mas bro, seperti itulah tadi aktivitas di malam ini dan masang knalpot motor ini ya, ganti knalpot ya. Ini udah di nyampe jalan besar ini, udah nyampe di jalan besar ini. Pelan-pelan dulu ini, saya mau mampir dulu ke rumah teman saya ini. Saya itu bener-bener dinaik-naikin itu pakai motor saya, malah dinaik-naikin gitu, baru nyampe Depok malah mau dirusakin itu teman saya itu. Aduh, udah motor pinjem, jaketnya minjem. Aduh, ini jadinya saya nggak pakai jaket ini ya mas bro, tapi nggak apa-apa lah. Pokoknya itu bunga juga, itu bahagia juga itu teman saya itu pakai motor saya ya. Saking apa udah kangen, teman saya juga ikut kangen ini dah itu ya. Oke lah, pokoknya apa ya seperti itulah keseruan kita di malam hari ini ya mas bro. Dan sampai jumpa lagi mungkin ya, mungkin sudah dulu ya, sampai jumpa di lain waktu gitu lah ya mas bro. Nah ini udah nyampe di pertigaan ini. Oke, kalau begitu mungkin cukup sekian dari saya, dan di perjumpaan ini sampai bertemu di lain waktu. Oke mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.